Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, keriekeu zie kechum, tingkum 2025, rimai hegî kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Henai kum tingkum 2025, keriekeu lungge kecharangkâng 27 ki bank holiday sau ntak ti ze, nam ze kamtuan de rabe hezie ramme ze kialia gai ra de lei. Keriekeu hezie 6, 11, 12, 13, 14, 15, zene 23, 24, 26, zene 30 riak kechangbe, Indiaram state leine ge mak le du state be bam kecham cham ge, kecharangkâng kai kanduibe nseuki bank ge sau ntak ti ze, holiday pei ze, nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei. Zene North East State Manipur, Tamenglong District ge nzikum keru keu ge Amur Falcon, YY ne pui limwang gai ze, ndaigum riak kechangbe Manipur Tamenglong District gene limtat chang mei kacheube nchat ra hangge penui tat kaibe bam pie ra hangge satellite transmitter kai gai beibe gene chipat ze neka Manipur Tamenglong District gene nzikum keru keu gene limtat chu ze neka Africa kedei limwang chang ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Amur Falcon, YY ne pui kena dage ndaigum ria limtat chang mei kacheube pie ra hang satellite gu transmitter, geotag ze Wildlife Institute of India Dehradun ne kai gai lei ze kacheu de lei. Tamenglong District gene neka limtat kedeirei countries kecham cham lim ka ze Africa kedei ge guchang de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge state gu Chief Ministerme leine ruage kelak ilangbe ze Andhra Pradesh gu Chief Minister Chandrababu Naidu ne Indiaram ge Chief Ministerme ruage kelak ilang lei ze acheu, zaine kelak sialangbe ze West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne Indiaram ge Chief Ministerme ruage kelak sialang lei ze Association for Democratic Reform, ADR ne lia gai lei. Zai Israelme ne nzenai keriekeu zie kena bam mai ge Gaza ge Hamas paîme je ncha ze air strike tewbe gene mina hang 18me chai di lei ze kacheu de lei, zai chipau ruage hena point ramme du chai lei ze acheu, zai Hamas paî ge besuitewme mina hangna senior Hamas police officersme du chai di lei ze kacheu de lei. Zaine chilia gai dai ra hangge Israel kedei ge Hamas paîme ne nzikum hebaikeu hezie sena mai ge nggi gutbe mai ge Israelme mina 1200 riamme chai di lei ze acheu, zai 250 riam ze nîm tat ti ze ne kariak kechangbe Gaza ge hostage kebang chang ze mina 100 ria la rei lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne Gaza ge Hamas paîme je herei kak dai ze nggi gutbe gene neka Palestinianme 45,000 ria gume chai chang de lei ze kacheu de lei. Chipau ruage mpuinung zaine hena point ramme ne chai kangkie lei ze sa lei. Zaine North East State Meghalaya ge Ri Bhoi Police Teamme bau ne Assam gene tew ze kamneube mru zuabe kau mina hangchumme je nîm lei ze kacheu de lei, zai penui dagene tew ze kamneube miro heroin 254.16 grams riagum ze nîm pat lei ze kacheu de lei, pemi crore 1 riagum ze. Zaine Assam Lakhimpur District ge leisiname mina hang 40 riagum ze pungbe kau gari kedibe bus benai gari kedibe truck gi hedau ze accident tewbe gene leisiname chaibe nung a chai mak acheu leuse du kahezam de lei ze kacheu de lei, kakleube patbe nzenai keriekeu hezie kena bam mai. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge hepua bambe riak population ze pelane nto ze, nzikum tingkum 2024 gu report ge hepua Assam ge pelane bambe population ze 5,828 nto chang de lei ze kacheu de lei. Tingkum 2017 kum gene chu ze neka riak ge 5,828 hepua bambe riak ze nto de lei ze kacheu de lei, zai nto dibe riak ze 5,719 riagum lei ze sa lei. Zaine India menai Myanmar kedeime gu heram nrai Manipur Moreh border ge neka fencing kaitat tibe ze kilometer 9 riagum ze kaitat chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Myanmar kedeime benai Indiaram kedeime gu heram nrai border ge fencing kaibe ze â Myanmar kedei ge kakleube zaine misui kahereube bambe ziegene lei ze kacheu de lei, zai ntua bibi ze bambe ziegene lei ze sa lei. Zai chuna ting ge Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube lam ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne kemaube sam kiebe lam ge CPIme ne sa ze aiza chang lak lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze petâ bam gene sau lu ze tat ra hangge rang gai lei ze sa lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge MAC Dhriti Thaosen ze Dima Hasao District gu BJP President hangge Assam State BJPme ne kelang gai de lei ze kacheu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.